tere hilisõhtust . käisin sel esmaspäeval koroonatesti tegemas Tartu Ülikooli suure uuringu raames ja vastus tuli teisipäeva hommikuks negatiivne . aga mõtlesin , äkki enam ei olegi negatiivne , võisin ju nakatuda näiteks esmaspäeva õhtul , kui käisin teatris , kus oli täissaal . me elame praegu mõneti , mulle tundub nagu katse-eksituse meetodil . loodame suuresti , et meie lähedale keegi nakatunu , kes sellest ise ei tea , lihtsalt ei satu . aga kui satub ? tegelikult oleks minu arvates praegu vaja üliodavaid ja kättesaadavaid teste ja massiliselt , et saaksime end ise iga päev testida kas või mitu korda ja sellest lähtuvalt siis oma käitumist muuta . suvel saime küll olla suht vabad siin Eestis nagu teisel planeedil , tavatsesime öelda , aga see tervisehäda ei ole maailmast veel lähiajal kusagile kadumas ja nüüd tuleb minu arvates võtta igalühel hetk , et läbi mõelda , kuidas mina , igaüks meist nüüd edasi elab . esimene otsus on ilmselt kas maskiga või maskita . kuulasin ja lugesin täna paljusid maailma eksperte , kes ennustasid , et ehk 6 kuu pärast hakkab midagigi muutuma . 6 kuu pärast . teine laine on niisiis käes . asjad lähevad üha karmimaks koos päevade lühenemise ja pimeduse pealetungiga . tänavune kaamos tuleb järsku ja üsna pea , tundub mulle . ma arvan , et ei ole enam mingit mõtet süüdistada kedagi , et uued piirangud on liiga ranged või kõik on lihtsalt ülepaisutatud haip . see on hetk meie maailmas ja sellega tuleb leppida . ja katse-eksitusmeetodil igapäevaselt liikudes riske vähemalt ise võimalikult maandada . ei tulnud just optimistlik sissejuhatus saatele , aga olgem realistid . tõsised on ka tänase saate teemad . tõeline esinejate tulevärk . Urmas Sõõrumaa kõigepealt , seejärel vastakuti Aivar Riisalu ja Kristen Michal . ja lõpuks minu lemmikteema tänases saates . kas tõesti on Tallinna vanalinn nii tühjaks jäänud , et seal lausa kummitab ? me alustame . esimene külaline on Urmas Sõõrumaa , tere õhtust . tere õhtust . täna oli peauudis paljudes Eesti väljaannetes ikkagi sporditeemaline . taas kummitab meid see skandaal , mis ei taha ära minna , doping . Te olete Eesti Olümpiakomitee president . kuidas see teie tegevust , Olümpiakomiteed mõjutab , et see dopingu teema on meil kuidagi jäädavalt nagu mingisugune kummitus kaelas ? eks seda on tulnud ju hästi mitmeti kommenteerida või mitmetel puhkudel ja ka täna vist on see vist juba kolmas väljaanne , kus tuleb selle kohta väike kommentaar anda . Ja teie kommentaar on ? ja mis ta ikka , kahetsus , see Eesti spordi kahetsusväärne juhtum on järjekordselt lauale tõstetud ja eks seal on ka natukene mingeid täiendavaid asjaolusid selgunud või arusaadavamaks saanud siis . no dramaatilised detailid täna , eks ole . jah , et noh , mis mul ikka öelda , kahetsusväärne juhtum , eks me oma seisukoha ütlesime selgelt kohe välja , tegime ka vastavad järeldused , sai karistusseadustik täiendatud , vihjetelefon ja ütleme , dopingu kontrollisüsteemi natukene tõhustatud ja toetatud ja mis sa ikka teha saad , sest ei ole ühtegi seadust maailmas välja mõeldud , mida kunagi keegi ei riku ja nii jääb ka see . me ei tea , kas olümpiamängud tuleval suvel Tokyos toimuvad , loodetavasti toimuvad , siis lükati edasi nad ju aasta võrra , aga ikkagi mingil määral ilmselt on see Eesti sporti seesmiselt uuristamas see dopinguskandaal . Öelge , kas näiteks rahaliselt , kas suurtoetajad on ära langenud või kõik läheb ikkagi edasi endiselt ? Spordis tervikuna kindlasti mitte ja just eile oli meil . kindlasti mitte siis mida ? Rahastajad ei ole ära langenud spordis tervikuna , küll kindlasti mõned rahastajad suusatamise enda juurest , aga just eile oli meil niisugune hea tänu lõunasöök sporditoetajatega ja kõik kinnitasid ühest suust , et teevad kõik ja isegi raskel ajal rohkemgi , et spordi juures olla . see on pigem selline aateline teema kui midagi muud . et Eesti suur sport hoiab lippu kõrgel ? Kindlasti , ega spordil kerge ei ole praegult , aga sport on juba selline pikaajaline ettevalmistus , et absoluutsesse tippu jõuda läheb teinekord 10-20 aastat aega ja nüüd poole aasta pärast püssi põõsasse visata või aasta pärast ütleme , et tõsised mehed ei tee nii .
Ma kutsusin teid täna saatesse, et rääkida vanalinnast. Meie saate teema on täna see, kas Tallinna vanalinn on muutunud juba nii inimtühjaks, et seal lausa kummitused ringi käivad, sellest räägime kolmandas saate lõigus, et on kummitusi juba nähtud. Aga te olete niivõrd palju olnud seotud Tallinna kesklinna ja just sellega vanalinna piirkonna, mereäärse piirkonna arenguga. Kuidas teie näete seda ajahetke? Kas vanalinn on tõesti sattunud probleemide keskel, et elu on sealt välja jooksnud nüüd, kui turiste praegu ei ole? No kindlasti ma arvan, kõik, kes on vanalinnas nüüd lähiajal käinud, on märganud, et hoopis teine elu on seal ja ma käisin üks veidi aega tagasi Toompeal, ma ei leidnud mitte ühtegi lahti olevat kohvikud seal näiteks ja vanalinnas on neid tõepoolest vähe, aga mina ise askeldan nüüd vanalinna lähedal, vanalinna ja mere vahel ja kogu see teema läheb mulle väga südamesse, mis seal vahel kõik toimub, sest see mõnes mõttes teenindab vanalinna. Vanalinn on kindlasti muutumises, sest kui me vaatame ükskõik, mis linna suurlinnade vanalinnu, siis seal käiakse täiesti eraldi. Elu käib tavaliselt kuskil mujal, see turistielu käib vanalinnas, igaks juhuks käiakse sealt ka läbi, aga kõik, mis vanalinna ümber toimub, see peab olema vanalinna hästi seotud ja kuidagi hubane kätte saadab. Kas Rotermannis teie suures kvartalis jätkub elu tavarütmis praegu? Meil läheb päris hästi. Seni läheb meil päris hästi ja ma usun, et meil läheb täna natukene paremini kui vanalinnal tervikuna. Teine suur arendus, Patarei muidugi. Mm-hmm. Kuidas seal läheb? No Patarei merekindlus, see on täiesti omaette ooper. Seal on meil riigiga sõlmitud leping, mida küll tehti natukene ennem, kui siis meie, kui COVID-i periood kehtima hakkas ja see on 6-aastane periood ja me peame selle valmis tegema ja me oleme ka pöördunud tegelikult KredExi poole, et saada natukene toetust, sest et see kohustus on tõsine ja seda praeguses majandusseisus plaani järgi valmis teha on päris keeruline. Aga üldiselt ikkagi mingil määral on see COVID, see esimene kinniolek ja nüüd praegu selline ebakindel seis, mis hakkab edasi tulema, ka teie ärisid kindlasti mõjutanud? Kindlasti on, ega spordiklubid, mul on ju spordiklubisid ju päris palju ja spordiklubid olid ju mingi periood täiesti kinni, ka praegult on täiendavad investeeringud, et seal oleks turvaline olla ja et inimesi ei oleks nii palju ruumis, kui see nagu ruum ise võimaldaks. See on nüüd üks asi ja ütleme, et kevadel olid ju Rotermannis ka praktiliselt kõik restoranid ja poed kinni. Aga kui nüüd peaks uus kinniolek tekkima? No lihtsalt loogiliselt mõeldes, raha ringlus katkeb jälle, riigi rahakotti jõuab raha vähem, ettevõtjatele jõuab raha vähem. No oleme ju praktiliselt ikkagi nagu uue kriisi lävel. Kas teile tundub? Kindlasti. Kindlasti on ärevad ajad ees, aga mul on siin nagu natuke ma olen nagu mitme ameti peal, et mul üks mõte hüppab nagu selle peale, et on kriis, kõik räägivad tervisest ja kõik see tervise alane tegutsemine ja siis on see majanduspool ja võimalikud toetusmehanismid ja üldiselt see kevadine asi minu mõelest lahendati tegelikult päris hästi ära, sest Eesti majandus ei kannatanud nii palju, kui arvata oli ja ma usun, et me saame nüüd ka tegelikult hakkama tervikuna. No loomulikult, ikka saab hakkama. Me räägime täna sellest, et Tallinn oli ajaloos kord katku ja sõja keskel ja ka elas selle kõik üle. Aga räägime konkreetselt teie plaanides seoses just selle vanalinna ümbritseva rajooniga. Teil on alati huvitavaid plaane seoses linnaga. Jah, tänane linnapea on kutsunud või teeb oma struktuure ümber ja eelkõige rõhuga selle poole, et hakata pikema ajaliselt ja strateegiliselt vaatama selle piirkonna arengut ja mul on nagu hea võimalus olnud seal päris lähedal suhelda, nii et veel asjad ei käi nii nagu mina olen siin lausa mitukend aastat unistanud lihtsalt põhimõtteliselt nagu sellest, et vana linn ja mereäär, mis on Tallinna
kaks suurt uhkust ja nii elanikele kui ka turistidele väga atraktiivselt, aga nad on eraldatud. Nii et kõik, mis Tallinn on täna seni merele tegelikult avamata, see, et keegi tegi kuskil Noblessneri või mina proovin seda merekindlust valmis teha või keegi hakkab natukene seal kuskil mingit elurajooni askel tegema seal Kalaranna tänava alguses, see ei ava vana linna tegelikult mereni ja seni kaua, kuni see suur teede rägastik sadama ja vanalinna vahelt läbi läheb, tegelikult suures plaanis midagi muutu. Mis teie plaan oleks? Minu plaan oleks vaadata vähemalt 100 aastat ette. Kui 100 aastat ette vaadata, siis võiks võtta näiteks õppust ükskõik, on see Stockholm või on see kas või Helsingi, siis maa peal peaks askeldama eelkõige inimesed ja vähene tähendab ühiskondlik transport ja vähesed autod, aga muu automass peaks minema maa alt läbi ja Tallinn on selline linn, mis on ju oma 20 kilometri pikk ja 5 kilometrit lai, siis tegelikult ütleme ja enamus autod sõidavad tegelikult kesklinna piirkonnast läbi siis, ja täna sõidavad nad maa pealt läbi, nii et nad igal juhul peaks minema maa alla. Nii et suur plaan, kui 100 aastat ette vaadata, mida varem minna ja viia see transport maa alla, läbisõitev transport, seda õigema otsuse teeme. Sest teha seda hiljem, kui meil on juba majad maa peale ehitatud valmis need arendused, siis on seda äärmiselt kallis teha. Ma vaatan teie selja taga seda Tallinna panoraami, nii seda pilti kui seda pilti, ikkagi on meri, see meie märksõna siin Tallinnas. Me ikkagi oleme harjunud mõtlema, et me oleme merelinn, aga tõepoolest, kui mõelda, me oleme merest ikkagi eraldatud olnud. Jah. See oleks vaja julgemat mõtlemist, siis julgemat peale hakkamist, mida oleks vaja? Täiesti julgemalt mõtlemist ja kõik, kes arvavad, et nad on Tallinn on merel avatud, siis nad peaks tulema kuskile sinna Viru väljaku piirkonda, Viru hotelli ette ja mõtlema korra mere peale, vaadaku, mis tunded neil tulevad. Kui neil tekib kohe mõte, et milline mingi allee või tee või läheb otse sinna mere poole, et siis kui kõik on korras, aga kui istud takso peale ja siis eksled tükka ajaga, et õiget kohta üles leida, siis on midagi valesti. No Tallinn on vaikselt ikkagi merele avanemas, see uus reidi tee piirkond, see, et see ilus jalakäijate promenaad on avatud praktiliselt kuni sadamani välja, on toonud kuidagi selle kesklinna ja need suured laevad ja selle mere meile natuke lähemal, aga tõepoolest Viru juurest, kui hakata minema, siis no teie Rotermann on seal vahel, siis tuleb meri. See reidi tee jah, on küll üks tubli tegu, kuid järgmiseks 10-15 aastaks. Aga ülejäänud on ikkagi kinni. Ikkagi tulevad täna laevadelt suured rekkad, sõidavad läbi kesklinna ja ikkagi lähevad Kopli poolsaarele ja Kalamaja ja Balti jaama taha autod ikkagi läbi kesklinna ja ummikud on seal igal juhul tekivad. No te ütlesite, et liiklus maa alla. Fantaseerime nüüd suurelt. Kui teil oleks võimalik panna kohe linnavalitsusele mingisugune plaan lauale, siis mis plaan selleks? Kõigepealt infrastruktuur korda teha, ühiskondlik transport, inimeste liikumine, infrastruktuur korda, ülenud tekivad seal ise. Ja noh, loomulikult, kui pikemajaliselt ette vaadata, siis teha kõik, võtta need võimalused ära, mis või minimaliseerida need võimalused, mis tegelikult tekitavad ummikuid. Ummikuid tekitavad ikka põhiliselt need, et lapsed kuhugi kooli, trenni, tagasi, ja need tipptunni ummikud tekivad eelkõige neid asjade pärast, nii et see logistika ja huvialakeskused ja koolid ja lasteajad ja seal käimised, need tuleks teha niimoodi, et neid saab võimalikult palju jalgsi korda ajada, eriti kesklinna piires. Viimane küsimus. Me teame kõik, et teil on ka sellised vaimsed huvid ja kuidagi tegelete ise endaga. Kuidas te ise praegusel ajal, sellisel närvilisel ajal, kui me oleme siin infouputuse keskel, pidevalt tulevad teated, uued piirangud, asjad, kuidas te ise ennast hoiate kuidagi tasakaalus? Ja need suured ärid ja kõik suured probleemid, no pea on kogu aeg ideid täis ilmselt. Kuidas te ennast niimoodi peatate? Jah, et ütleme, et minu kohta saab siis öelda sport, mis on mõnes mõttes nagu natukene, nagu ütleme, niukene
tihti peale ka natuke halvustav sõna toovad siin pahandusi, haigus ja nii edasi. Ärimees, kasuahnelisel vaimne ka. et noh, küll ma selle jõuan kõik välja kanda, aga noh, tõepoolest, eks ma spordiga tegelen. Jooksmine? Spordiga, jah. Igal hommikul käin ikka ujun ja noh, mitte nii väga uju, vaid käin külmas vees. Käin külmas vees ja naudin seda, et saab kraadi klaasi vaadata, et kuidas see nagu alla poole läheb, et hakkas seal 25 pihta ja lähen seal 5 graadini välja. Siis väiksed jooksud, võimlemised, asjad, et eks need asjad kuuluvad elu juurde. Aitäh, et tulite täna hilisõhtul siia stuudiosse. Aitäh. Ja me jätkame hetke pärast ja siis on meil teemaks ööelu Tallinnas, öölinnapea. Kas opposisiooni katse öösel Tallinnas võimu võtta? Stuudios on Aivar Riisalu ja Kristen Michal. Tallinna kodanikud jätkab Tallinna vanalinn. Kuidas vältida, et see ei muutuks meil täiesti kummituste linnaks? Stuudios on Tallinna abilinnapea Aivar Riisalu. Tere õhtust. Tere õhtust. Ja linnavolikogu Reformi erakonna fraktsiooni esimees Kristen Michal. Tere õhtust. Tere õhtust. Kõigepealt linnaplaan. Tallinna vanalinn. Täna on sellest palju räägitud Eesti Ekspressis ilmus artikkel, et vanalinn on jäänud inimtühjaks. Kuuldavasti juba linnalegendid räägivad, et toimub sisse murdmisi restoranidesse, mis on kinni pandud. Mis seis siis seal vanalinnas praegu on? No nii hull veel ei ole, nagu saatejuht kirjeldab. Ehk selge on see, et sellel aastal turiste polnud. Vanalinn on saanud kõige rohkem pihta. Linn on teinud päris palju sisuturundust vanalinnale ja me oleme kutsunud inimesi nii mujalt Eestist kui tallinlasi tulema Tallinna vanalinna, kus nad ei ole harjunud viimastel aastatel käima. Kas nad on tulnud? Ütleme, et suvel ei olnud isegi väga hullu. Aga hetkel on olukord kurb. Me oleme väga tihedas kontaktis ettevõtjatega. Linna abipakett linna pindadel tegutsevatele meelelahutus, toitlustus ja kaubandusettevõtetele on linna abipakett täna mahus 5 miljonit eurot. Kui palju need linna pindu vanalinnas on? Neid on üle 100. Ehk see on tegelikult üsna määrava tähtsusega. Näiteks suurim maamärk Olde Hansa on 100% linna pinnal ja loomulikult tema on selles mõttes ka kõige parem indikaator. See on 20 aastat olnud ikkagi Tallinna jaoks korralik turismimagnet näiteks. Et selles mõttes me oleme kogu aeg ettevõtjatega pidevas kontaktis. Me monitoorime seda olukorda. Nüüd meil on uus plaan. Räägime sellest hetke pärast. Okay. Kõigepealt opositsiooni vaade. Nii. Vana linn, kummituste linn, kas? No ütleme nii, et võibolla inimest probleemist lahutades, et abilinnapea Riisalut võib küll võtta kiita, et vähemalt ettevõtjad, kellega vestleme sealt, siis ütlevad, et tema on üks neist, kes linnavalitsuse poole pealt ikkagi huvi tunneb ja otsib lahendusi, et selles mõttes isegi kui me oleme parajasti opositsioonis ja koalitsioonis, siis hea on, et sellel probleemil otsitakse lahendusi ja kui nüüd natukene püüda võibolla selline kriitilisem olla, siis see, mida ka ettevõtjad tänases Ekspressi looski ütlevad, et eks probleemi lahenduse aeglus on ikkagi korrelatsioonis sellega, et avalik sektor liigutab tihti peale aeglaselt ja ta ei suuda sammu käia. Et mida te teeksite teisiti? No ütleme nii, et ma ei oleks kindlasti 9 kuud peale viiruse teket niivõrd üllatunud näha, kui seda Aivar Riisalu täna. Ma loodan, Aivar annab andeks selle. Ei anna. Ära anna siis. Ma lõpetan, et ütleme nii, et kõik need abipaketid, kaasarutud erinevad sammud, oleks pidanud tulema varem. Ja ma toon mõned näited, mida ettevõtjad on toonud. Ja veel kord, Aivar, et selles mõttes kiites ka ettevõtjate poolt, et on mitmed öelnud, et ta otsib selle lahendust. Et noh, ütleme näiteks. Lihtsad asjad, et on tühjad tänavad õhtuti, et tuua inimesi linna pakuti välja, et noh, Aivar võiks rääkida see transportiametiga läbi, korrada tasuta transporti või tasuta seda parkimist tänavatele, kus tegelikult täna tulu ei laeku. Aivar kindlasti pingutab, üritab rääkida, et inimesed läheksid restoranidesse, sest noh, ütleme Tallinna regiooni vanalinna selline suur probleem on, et omad inimesed käivad vähem ja see sõltus väga välisturismist. Mojal Telliskivis on näiteks palju terviklikum infrastruktuur, seal on erinevaid sellised meelelahutusi ka muid ja oma inimene seal käib. Tallinna vanalinn on sellega olnud hädas. Noh, ütleme nii, et kui tuua näiteid, siis kindlasti vajaks ka sellist koos ettevõtjatega sihikindlat turundusse vanalinna just inimese kutsumine ja näiteks vabad pinnad. Noh, üks idee, mis on pakutud, võikski anda erinevate kunstnike või erinevate projektide käsutusse, et see vanalinn ei oleks täpselt, nagu saatejuht kirjeldab, selline noh, ütleme ühel hetkel ka
võib-olla nagu maailma näited ongi selline kehvasti hooldatud, ketostunud vanalinn, kus ütleme, me ühel hetkel hakkame käinud toetustega aitama, et sellele tuleb juba praegu otsida lahendusteks. Nii, aga just nii me teemegi ja hea opositsiooni juht, sa tead ilgavalt ja hästi, et kui eriolukord kuulutati välja 13. märts, mis päeval võttis Tallinna linnavalitsus vastu 100%-lise üürivabastuse otsuse? Tead sa seda? See oli 2. või 3. aprillil. 2 nädalat hiljem ja tegelikult oli sellel juba tagasiulatuv mõju selles osas, et mitte kedagi ei lintsitud selle märtsikuu eest. Aprill, mai, juuni olid kõik 100% linnapindadel olevad ettevõtted vabastatud üürimaksmisest. Kui kiiresti me veel peaksime reageerima? See pakett maksis linnale kokku 3 miljonit eurot. Aivar, ära innustu ise enda häälekõlast. Esiteks ma ütlen, et see probleem on... Oli juba varem selge, et see probleem tuleb. Probleem vanalinnas näiteks võrreldes selliste kohtadega, kus on siseturism ja siseliikumine suurem, oli selge juba kevade alguses. Eriolukord ära võtta mõõduks, aga võtta pigem mõõduks seda tegutsemist, mis sellel ajal on. Ja kui sa loed ja suhted ettevõtjatega, mina näiteks suhtlen vanalinnas sinagi aegajalt, siis üldiselt see hoiak on, et kõik see, mida linn on lubanud, on pisut bürokraatlikult aeglane ja võib-olla ei saa seda panna sinu süüks, sest ma näen, et sul on indu, aga ma väidaks, et linnasüsteemi... tõepoolest peaks kiiremini liigutama. Eba piisav aeg nagu otsuse langetamise. Paljud otsused ei ole tänaseks veel ellu läinud, aga... Kuidas ei ole? No ei ole. Olukord oli, andis meile võimaluse muusas teha selles mõttes kiireid otsuseid. Euroopa Komisjon menetleb, see on muusas riigiabi loa taotlus käib sinna juurde, mis absoluutselt meist ei sõltu. Ehk tegelikult eri olukord andis meile eri õiguse neid otsuseid kiiresti teha. Täna oleme me saatnud oma uue otsuse küsimise Euroopa Komisjonile, et kas me tohime linnapindadel olevatele nendele samadele ettevõtetele anda 80% rendisoodustust ja kusjuures me käitume niimoodi, et septembris arvet ei esitatud, oktoobris esitatakse tagasi ulatavalt septembri arve ja me ootame praegu seda Euroopa Komisjoni otsust. See ei sõltu meist, enam kiiremini ei ole võimalik avalikus sektoris otsuseid teha. Aga mul tegib kohe siin küsimus, kas need 100 pinda on siis määravad terve vanalinna elus? On üsna määravad, sellepärast, et Raekoja platsis on üsna oluline osa, mis on kõige südame süda. On päris palju aktiivsetel Viru tänaval ja nii edasi, aga loomulikult see ei ole selles mõttes mitte nüüd... ütleme, ma julgen öelda, et see on pool ja pool. Ehk, aga erasektor ka muusias jälgib, mida meie teeme. Ja tegelikult meie mõju ka erasektori otsustele, tänu sellele kiirele otsustamisele on olnud arvestatav, ütlevad ettevõtjad mulle vähem. Ja Aivar, et ma veel kord kordan, et see, kuidas linn liigutab erinevates protsessides tihti peale, on ütleme, seotud sellega, kui kõvasti probleem, kas kajab ettevõtjate poolt, avalikuse poolt väekirjanduses ja tihti peale see liigutamine hakkab alles probleemi järel. Oota, luba nüüd, sa rääksid päris pika aja, las ma nüüd lõpetan ka hinga välja, rausta. Urmas näitas, kuidas see käib. Rau, et linnas, ma kirjeldan veel kord, mida oodatakse. Oodatakse pika aega Tallinna, vanalinna ettevõtjad, ma arvan ka elanikud, paljud teised on oodanud sellist partnerlust, mida saate juht enne mainis tutvustuses, et linnal oleks süsteemne tegevus, oleks, ütleme, muudes linnades on seda tähistatud nimetusega öölinnapea. See on ühiskondlik roll, see ei ole ametnik, see ei ole büroo, vaid see tegelikult on midagi sellist, mis tüüpi on Amsterdamis, Pariisis, kõikides paljudes linnades, mis ööelus saavad kasu. Mul tekis küsimus, kas opositsioon tahab ööseks linna enda kätte. Ei, see pigem on selline roll, kus ütleme, kohalikud elanikud, ettevõtjad saavad otsida partnerluses lahendusi küsimusi ja see on pidev, mitte valimiseelne protsess, nagu aegajalt see juhtub, et näiteks öötransport, ta puudutabki just vaba sektorit, restorane, söögikoht ja nii edasi, öötransport, turvalisus. Ütleme ausalt, Tallinnas on teada umbes 10 paari, mille alkoholi müügi luba tuleks peatada. Ei ole olemas lubida. Selmet sellega tegeleda või politse poole pöörduda, tegeleme me täna aruteluga, kas aasta pärast võiks nad olla tund aega vähem või rohkem lahti. Aga kui kellegi akna all on mingi lärm, siis tegelikult tuleks selle kohe tegeleda. Ja ma toon ühe näite, kui Aivar lubab, kohe saab vastata. Mina olin kunagi kesklinna vanem. Ja Tammsaare pargis oli üks selline kole putka, uus Vargamäe või mingi sellise nimega, ma loodan, ma nüüd ei eksi. Ja omanik ei tulnud sellele järgi, kõik ütlesid loobuga, ärge tehke midagi, et midagi teha ei ole, vare sinna jääb. Ja me tegelikult
võtsin vastu kõik otsused, korraldasime sund täitmise, asendus täitmise ja omanik sai oma kollale järgi tulla koos arvega. Et tegelikult tänu sellele sai otsustada, et noh, samasugust sellist probleemide lahendust ja otsustavust ootas ka tänaselt linnavalitsuselt. Palun. Ma parandan siin kohe juriidiliselt. Ehk meil on liberaalne ettevõtlus, Eesti on ettevõtlus vabaduse poolest maailmas üks vingemaid riike. Ja meil ei ole mitte mingisuguseid tegevuslubasid. Me ei saa mitte midagi tühistada. Meil ei ole ettevõtluse reguleerimiseks kohaliku omavalitsusena mitte mingisuguseid muid hoobasid, kui kaua elanike ja ettevõtjate kompromissina läbi räägitud piirangud. Ja kahjuks ei saa me mitte kellelegi öelda, et sina paned selle või selle pärast omad uksed kinni, sest seda õigust meil ei ole. Ja alkoholse joogi jaemüügi õiguse saab peatada. Ma soovitan sulgi tutvuda. Küsisime täna MKM-ist järgi. Aivar, pärast tutvustan. Selge, aga praegu oleme situatsioonis, kus elu on peatunud. Maailmas kasutatakse sõna disruption, katkestus. Ja see on aeg, kui mõelda siis tuleviku peale. Urmas Sõõrumaa käis just välja siin oma ettepanekud, kuidas võiks transporti maa alla viia. Kui me kasutaksime seda aega nüüd nii-öelda konstruktiivselt ja mõtleksime, mis edasi, siis millised oleksid need plaanid, kui läheme nüüd natuke sellisele visiooni tasandile? No ütleme siis nii, et vanalinna kriisi me hakkame nüüd lahendama selliselt, et ettevõtetega on mul selgelt see kokku lepitud, et esiteks isegi kui nüüd see negatiivne laine läbi käib ja keegi peab lõpetama, siis tegelikult me hakkame tulevikus otsa vaatama vanalinna tulevate ettevõtete sisule. Ehk me ei taha seal näha purksi, võibolla isegi mitte pitsat, tahame näha rahvuslikku käsitööd ja praegu on meil ettevõtetega selline plaan, et selle aasta jõuluturg tuleb selline, et me teeme vanalinna kaardi ja jõuluturg ongi ettevõtjate juures laiali paigutatud. Mm-hmm. Need kokkulepped on sisuliselt ülejärgmisel nädalal sõlmimisel ja ütleme niimoodi, me otsimegi uusi lahendusi, ühine turundus, see reguleerib seda kriisi. Kui me räägime suurtest narratiividest, nagu te teate, ei oleks seda COVIDit tulnud, võiks meil juba kopp varsti müriseda linnaalli juures, kuhu tuleks suur sadam. Ilusad kruisilaevad tulevad meie sadamasse, munitsipaalsadamasse. Linnaall on suur rahvusvaheline konverentsikeskus. Kargo on maa all, tuleb välja kuskil Ahtri tänaval. Kaugel vanalinna ja mere vahel ei ole enam mitte ühtegi autot. A-terminalist võiks tulla maa-alune tee sinna samasse pealtkaetud tänavale, mis läheb maa alla. Ehk on mõtteid. Ei saa öelda, et ei ole mõtteid. No. Mõtteid on. Kuidas tundub vastaspoolele utoopia või reaalsus? Kõigepealt ei toimu. Esimene osa ei tundunud utoopiat sellest jõuluturust, mis oleks vanalinnas laiali, on ka ettevõtjad ise rääkinud. Ma arvan, et see on hea, et see ellu viiakse kui viiakse. Aga nüüd sellest kõigest muust, kus oli tunne, et abilinnapea tõuseb praktiliselt lendu, et ma meenutan, et ühe linna munitsipaalpoe sulgemiseks ehk Aivar Riisalu poole elutöö tegemiseks läks üks poolteist aastat. Kõikide selliste muude asjadega, ega seda kava tulebki ette teha, nagu Urmas Sõõrumaa ütles, et ikkagi vaadates kümned ja sadu aastaid ette. Ja noh, Tallinna linnalt pigem tasuks täna küsida, et kus see visioon on, et noh, hakkame nüüd vaatama. Liikluses on tegelikult olukord selline, kus reegel on, et kõigil liiklejatel on ühtviisi ebavugav. Elukeskkond on selline, et me räägime aega ajalt mõne üksiku või mõne roheväila tekkest, aga me ei räägi elukeskkonnast tervikuna, et moodsad linnad, kui nüüd vaadata moodsad linna, siis moodne linn ei ole ühe tõmbekeskusega ühe punktiga. Tegelikult nüüd maailmas ikkagi luuakse selliseid, kus on mitukümmend või rohkem sellist keskust, et inimesed saavad piiritleda. Pariis täna kõik suured linnad vaatavad, et 15 minuti jooksul, 15 minuti jooksul saad liikuda enda jaoks huvitavatesse punktidesse asjad ära ajada. Ka meie peame jõudma selleni, et rattateed on 80 aastastele, et autoga ei ole ebamugav liikuda ja eeskätt tulevad korralikud, puhtad, keskkonnasäästlikud ja sellised moodsad ühistransporti. Ja jõuamegi sinna. Meil on saate juhil ka küsida, Aivo. Mind lihtsalt huvitaks see, et kus see keskus, siis tuleme vanalinna juurde tagasi. Meie mõtetes on Tallinna vanalinn see keskus, see on Tallinna süda. No vanalinn on üks osa nendest keskustest, ega samamoodi on kõikidel linnaosadel või ütleme, pead tekkima oma selline nägu. Ma toon lihtsalt ühe näite. Ühes osas, millest me ilmselt oleme, noh vähemalt linnapeaga oleme kindlasti ühel nõul, ma just, Aivar seda ümber lükkab, aga Tallinn kindlasti vajaks uut haiglat. No see kindlasti on praegu üks asi, sest riigis valitsusel ma väidaks,
on häda tegelikult, et nad ei suuda selle rahaga, mis täna on võimalik Euroopas saada, midagi mõistlikku teha. Ja siin tõenäoliselt me Tallinna patriootidena arvame, et see 400 miljonil nii-öelda uue haigla projekt võiks tulla. No see tuleks vanal. See tuleb Lasnamäe. Ma lihtsalt räägin erinevates keskustest. Ja sinna juurde võiks tulla ka tervise linnak, kus erasektor saaks areneda ja meil tekiks ekspordi potentsiaal. Sellised keskused omanäoliselt peaks olema igal pool. Vanalinnal on omad mured. Teistel linnaosadel omad, aga see asi, millest tuleb aru saada. Linn ei ole niimoodi, et kõik sõidavad ühte kohta kokku ja siis lähevad laiali. See ei ole toimiv linn. Linnas on palju keskusi ja need peavad olema sellised, et sul on huvitav, sul on võimalus seal liikuda ja tegutseda. Ja täpselt sinna me liigumegi. Ehk Tallinnas on täna väga selgelt välja kujunenud tugevad asumikeskused nii Põhja-Tallinnas kui uues maailmas, kus iganes. Ja minu ja tänase linnavalitsuse seisukoht ongi pigem nagu see, et need asumikeskused peavad olema inimsõgral ja see on meie uute linna arengukavasse 2035 selgelt sisse kirjutatud. Ta peab olema inimese keskne elukeskkond, aga nende asumite vahel peab saama liikuda ja meil peab jääma peatänavate võrgustik läbitavaks nii jalgrattaga, autoga kui ühistranspordiga. Ehk see, et auto meie elust kahe järgmise inimpõlve jooksul täielikult ära kaob, meil ei ole mõtet ennast petta. See ei ole niimoodi. Ja näiteks tulebki forsmasoorne olukord nagu praegu. Meil oli kõigil mõistlik öelda, et sõike autoga, sest ühistransport on ohtlik. Kus tohib korra lisada, et esiteks need samad keskused, mille näite nüüd Aivar tõi, noh, need on ikkagi tekkinud sellisel viisil, et kohalikud inimesed, kohalik kogukond on võtnud seda vedada mitte nii palju linn. See on normaalne ju. Jah, see on täiesti normaalne. Soovitan sul nüüd korra nagu mõelda sellele. Just. Ja niimoodi need ka tegelikult tekivad, et noh, ütleme, linnavalitsus võiks pigem nagu sellistele tegevustele vähem kaikaid kodarasse visata, et kui tulevad kohalikud ettepanekud, koha pealt asumid, mida otsustavad, siis lasta selle lareneda ja tegutseda. Visanud. No ikka pigem tihti. Toetatakse ikka nagu... pigem tihti, Aivar. Neid ikka toetatakse nagu väga täna. Kas sa tõesti arvad, et kellegi loovuse parim lahendus on minna talle pakkuma 10 000 eurost toetust või 1000 eurost toetust? See on pigem keskparteiline mõtlemine. Ei ole niimoodi. Paneme siin kohal täna saatele sellele arutelule punkti, sest meie eetriaeg on kahjuks täis, aga te olete alati oodatud siia saates edasi vaidule. Tore on see, et on olemas... Me võiks iga nädal käia. Ma arvan, et korra kuus võiksite käia küll. Väga hea. Jäime siia pooleli, jätame meelde. Selge. Aga meie saade jätkub ja meie järgmine teema on väga huvitav. Nimelt Tallinna vanalinnas olevat elu juba nii seisma jäänud, et seal on jälle kummitusi näha. Aivar. Teie teleekraanil jätkub Tallinna kodanikud ja kõigepealt üks soovitus Tallinnas kodanikele terviseametilt. Just nimelt soovitus, mitte käsk ja konkreetselt just Tallinnale, kus koronaviirusesse nakatumiste arv on jälle eriti kõrge, et siseruumides ja ühistranspordiks tuleks nüüdsest hakata kandma ikkagi maske. Terviseameti hinnangul tuleks järgmise kahe nädala jooksul Harjumaal siseruumides korraldatavad üritused üldse ära jätta. Arvestades Tallinna kõrget nakatumiskordajat on lähikontakti võimalus viiruse kandjaga üha tõenäolisem ning oht saada nakkus rahvarohketest kohtadest üha suurem. Seetõttu ka üleskutse ühistranspordis kanda nüüdsest maske ja teha seda korralikult, mis tähendab siis, et kõik ühistranspordis paneksid maskid ette. Kõikides haiglates on juba maski kohustus olemas. Ühtlasi tuleb pidevalt meeles pidada ja endale korrata, et haigena ei tohi mingil juhul kodust välja minna. Et nagu saate alguses ütlesin, praegusel katse-eksitusmeetodi perioodil, kui võimalus nakatud on reaalselt pidevalt olemas, ise teiste tervist ohtu mitte seada. Infot, soovitusi, käske ja kõiksugust infomüra on praegu meie ümber niivõrd palju, aga me peame võtma lihtsalt hetke praegu iga üks, et otsustada ära siis, kuidas me ise nüüd siit edasi käitume ja käituma siis vastavalt juba homme hommikul ühistranspordis ja soovitatav ka avalikes kohtades maskiga. Aga meil on nüüd järgmine külalne stuudios Toomas Abiline, Tornide muuseumi juht Kikendi Kõkk on teie see keskne osa sellest muuseumist. Kas teil on ka juba antud soovitus nõuda maske? Soovitus on meil olnud juba pikka aega, aga see ei ole olnud kohustus. Et meil on maskid olemas kassades, et inimene kui tuleb, ta saab selle maski võtta ja seda kanda, aga niisugust kohustust meil hetkel veel ei ole, et nüüd kindlasti seda maski tuleb kanda. Aga muuseum on praegu lahti?
muuseum on lahti, kõik meie filiaalid on avatud, me töötame iga päev ja ootame väga oma armsaid külastajaid, keda on jäänud väga väheks kahjuks. Ja mis on huvitav, ma olen rääkinud paljud inimestega oma sõpradega Tallinnas, keskkooli ajal, see oli siis nõukogude ajal, käidi Kikendi kökis viimast korda, tallinlased paljud ise ei ole sattunudki teie muuseumisse. Jah, kuigi meie Kikendi kööki muuseum on kõige populaarsem linnamuuseumi filiaal ja meil on tõesti päris palju külastajaid, aga paraku enamasti need on tõesti välismaalased. Et suveperioodil umbes 80% on välismaalased, siis sügisel talvel on kooliõpilasi palju, nii et muuseumis Kikendi kööki käiakse kooli ajal tavaliselt, siis kooli ekskursiooniga või siis tuleb vanaema lapselapsega, aga selline keskealine siis Eesti inimene, tallinlane kahjuks meie muuseumitesse väga ei tule ja see on meie töö ja see on meie eesmärk neid sinna muuseumisse saada, kutsuda. No ja teil pakkuda on niivõrd palju, aga enne kui me läheme konkreetselt kummituste juurde, teie muuseumis pidavad kummitama, üks ajalooline fakt, 310 aastat möödub ühest tõelisest tragöödiast Tallinnas just neil päevil, mil linna tulevik oli ohus, oli katk, oli sõda, aga Tallinn elas selle kõik üle. Nii et ei ole midagi uut siin maamunal. Jah, absoluutselt, et me elame praegu üle küll nagu keerulise aegu või raskede aegu või selliseid surutise aegu, aga kui me vaatame ajalukku tagasi, et siis need asjad, mis on toimunud minevikus, on tundub väga-väga palju hirmsamad olnud. Mis siis oli 310 aastat tagasi Tallinnas? Läheme tagasi ja siis 310 aastat oli siis 25-26. September 1710. Ja selle kohta on öeldud, et see oli põrgu maa peal, see oli põrgu Tallinnas. Et siis 15. august piirasid siis Vene väed Tallinna sisse, siis sulgesid joogikanalid. Ja Tallinnas, kus tavaliselt elas umbes 10 000 eeslinnadega 15 000 inimest, olid siis pakku tulnud üle Eestimaa, Põhja-Eestist, eeslinnadest, mis oli maha põletatud, oli tulnud siis sinna umbes 30 kuni 32 000 inimest. Nii et see linn oli totaalselt üle rahvastatud. Ja katk oli. Ja siis puhkes katk. Et vett ei olnud, sööki oli ülinapilt peaaegu lõppes ja siis puhkes veel katk ka. Nii et see oli midagi täiesti kujuteldamatut. Päevas suri siis kümneid ja sadu inimesi katku. Et tänavatel lebasid laibad, kirikutes ei jõutud neid matta. No see oli see olukord. Aga Tallinn elas selle üle? Mis meil üle jäi? Et siis 29. september siis linn kapituleerus siis Vene vägedele. Toimus selline kokkuleppe, et Rootsi siis vähesed järel jäänud Rootsi sõdurid siis marssisid rannaväravast välja laevadele lippudega. Siis kuulid rauas, nagu öeldi, see oli selline kokkuleppe, see ei olnud kapitulatsioon. Lepiti kokku, et Rootsi annab siis üle linna venelastele ja venelased tulid siis Toomväravast sisse, võtsid üle siis positsioonid, valved ja algas Eesti ajaloos, Tallinna ajaloos siis 200 aastat kestnud siis Vene võimuperiood. Teie muuseumis saab sellest kindlasti rohkem aimu, aga nüüd pöördume selle huvitava teema juurde. Meie toimetaja Anneli Lahe käis just teie muuseumis vaatamas, kas tõepoolest seal kummitab. Nii et vaatame selle videoloo nüüd ära ja siis räägime edasi. No kui nüüd vanalinnas elu seisma jääb, kas võib olla ohtu, et me loome sellise soodsa pinnase kummitustele? Tallinnas on ju kummitanud juba sajandeid. On küll sajandeid, jah, vähemasti 17. sajandi algusest me teame, et on kummitanud siin meie tornis, Tallitornis. Aga mul on ikka tunne, et kummitustel täitsa meeldib, et kui ikkagi inimesed käivad vahel ja tõsi, neile meeldib vist ikkagi näidata end kas siis ühele inimesele. Me teame ka veel, et kahel inimesel on mõned kummitused siin näidanud, need, et mass ei ole see, kellele tahaks esineda kummitus. Praegu me oleme siin Tallinna kõige kõrgemas tornis. Esimeses suurtükitornis Kikendi kökk ja siin ei ole nii väga ülearu kummitanud, et kõige kuulsam või kurikuulsam kummitus on see, ülevalt kõrgelt korrustelt hakkab kostuma samme. Ja nad tulevad siia siis alla poole ja loomulikult need sammud lähevad aina kõvemaks. Et seda on meil ka mõned oma töötajad isegi kuulnud, aga kes või mis ta on, me ei tea, keegi pole teda kunagi näinud.
Nimelt on siis sammud ikkagi enne seda katkenud. Aga siis elavnevad nad just nagu õhtusel ajal? Tundub nii, et kuigi ma olen kuulnud ka Tallinna linna pealt kummitustest, mis võivad täitsa ka keskpäeval endast märku anda, siis ikkagi ja õhtune aeg ja päris öösel. Igal tornil on omad kummituse lood. Siin näiteks sellel korrusel on veel 10-kond. Ma ütleks isegi 15 aastat tagasi tuvastat selline nagu huvitav kummitus. Nimelt siia tekib mingi tsoon, kus sa nagu läbi ei saa. Kas keegi on näinud ka, millised nad üldse välja näevad? No väidetavalt on jah. Ja tegelikult on viimane kord, siis see oli kuskil 80 aastat alguses, nähti siin stiiglasliku valguskuju, mis ka võis meenutada munka. Kas kohvik pandi ka kinni sellepärast, et kummitused siin tüütasid ja tülitasid külastajaid? Ma arvan, et põhjuseid tuleb otsida mujal, miks legendaarne Eitsitorni kohvik kinni pandi, aga kõik on kohvikupidajad tere tulnud proovima kätt ühes sellises suures kompleksis ja nii maalilises kohas peab kindlasti kohvik olema. Kui nüüd tõesti juhtubki midagi sellist, et vanaline elu hakkab vaikselt hääbuma, kas me aitame sellega nendel vaimkehadel siit lahkuda? Ei tea. 18. sajandil ehitati kõik tornid ka elumajadeks, nii Neitsitorn kui ka Lüüksäärtorn ja kõik teisedki. Ja müüri äärde ehitati elumajad, siis oli tõesti väga palju elu siin. Nõukogude ajal hakati kõik seda lammutama ja ehitati uuesti üles kõik need vanad tornid nagu muuseumiks. Et praegu ongi meil nagu muuseum. Muuseum on tavaliselt nii-öelda 10-5 lahti, nii et 10-5 oleks nagu elu, aga kui turiste ka ei ole, siis ei ole üldse. Nii et jah, selles mõttes võib tõesti tühjaks jääda, aga kuidas see kõik kummitustele mõjub? Noh, fakt on see, et kui ikkagi ei ole inimesi üldse, kes need kummitusi näeks, siis võib-olla need polegi olemas. Toomas Abiline, olete ise kummitust näinud? Ma ei ole kummitust näinud. Usute seda, et kummitab seal? Ma olen nende kohta nii palju lugenud ja need lugusid nii palju kuulnud, et pigem ma usun, et nad tõesti need fenomenid on olemas. Ja muidugi meie Kikendi Kökki kindlustuste muuseumis eriliselt neid on, sellepärast, et kõige esimene Tallinna dokumenteeritud kummituslugu on seotud ka meie muuseumi ühe torniga, Tallitorniga. See oli 1626, kus rae protokollis on selgelt kirjas. Seal oli vangitorn, seal oli üks raeherra poeg ja seal kummitas, nii et selle poja ema minestas ja nii edasi. See on dokumenteeritud lugu. No meil on kell lähenemas, südaööle ongi paras aeg rääkida sensitiividest, parateemadest. Minu jaoks oli suur üllatus, ma nägin seda teie muuseumis, seda näitust, mis seal väljas on sensitiividest Tallinnas kahe maailmasaja vahelisel ajal, et Tallinn oli Põhja-Euroopa sensitiivide pealinn. Jah, et 30. aastate alguses niimoodi küll kirjutati näiteks Rootsi ajalehtedes ja ilmselt siis mitte põhjuseta. Sest tõesti need teemad olid hästi populaarsed, üllatavad. Ma olen tegelenud selle temaatikaga, natuke vaadanud neid ajalehti ja seda arhiivimaterjali ja üllatavalt palju oli neid sensitiive, meediume, hypnotisööre, salongides tegeleti, poliitikud, advokaadid, arstid, heliloojad olid seotud niisuguste okultsete parapsühholoogiliste uuringutega. See oli moes? See oli moes. See polnud ainult Eestis nii, see oli muidugi ka mujal Euroopas, Saksamaal, enne Hitlerit. Siis hakkas Hitler natukene seda maha tõmbama ja neid asju kinni keerama. 90-ndatel pärast Nõukogude Liidu lagunemist oli ka ju tohutu selline paralaine siin Tallinnas. Täpselt, et see on mingi indikaator, et kui ühiskonna elab läbi muutusi ja on hästi vaba ja selline nagu uuendusmeelne, siis need teemad kerkivad üles. Aga siis ühel hetkel hakatakse neid alla suruma, et näiteks siis Pätsi ajal samamoodi hakati neid alla suruma, neid teemasid. Need ei jõudnud enam nii palju ajakirjandusse. Aga see oli huvitav, et kuidas Tallinnas sai siis sensitiivide pealin. Paljud neist tulid Nõukogude Liidust ära Peterburist, tulid paljud Tallinnasse, kuna nad ei tahtnud seal punakorra ajal enam jätkata. Ja siis korraga oli Tallinnasse konsentratsioon, tuleviku ennustavate inimeste konsentratsioon nii suur.
Jah, et Peterburi oli absoluutne okultismi... No tsaari ajal, kui loeme kõik, eks täpselt, ole. Täpselt, täpselt, täpselt. Ja kui nüüd tõesti revolutsioonisündmused toimusid, siis sealt saabus ka Eestisse siis isikud, kes olid Peterburis tegelenud, siis meediumlusega olid sensitiivid ja nii edasi. Väga kuulsaid oli nende hulgas, näiteks Krzanovska ja siis on üks daam, kes oli Vene ulmekirjanduse rajaja ja selline no, väga superstaar, mis puudutab siis seda meediumlust ja sensitiivsust. Te olete nüüd uurinud seda perioodi. Kas need sensitiivid suutsid midagi ka ette ennustada? Kas nad nägid tollal ette, et tuleb nõukogude aeg, tuleb uus Eesti aeg? Üllataval kombel küll, et selle, kui ennustusi lugeda, siis nad ei ole kunagi nagu täiesti täpsed, aga need tendentsid on nagu üllatavalt ära nähtud. Et see sama Krzanovska ja Vera Krzanovska ja tegelikult päris täpselt ja isegi natukene hirmutavalt meie jaoks kirjeldas neid sündmusi, mis tõesti revolutsiooni ajal toimusid, kirikute rüüstamised, niisugune moraalne allakäik, usu kadumine, ta ise oli väga õigeusklik ja mis võibolla on hirmutav, et ta räägib siis kliimakatastroofist, mis siis ikkagi maalaset leiab ja see on just nimelt seotud siis kuumenemisega ja kirjeldab näiteks seal Peterburi hukku selle tõttu ja muidugi asi läheb ulmesse, siis ta räägib sellest, kuidas siis üks väike osa siis inimkonnast pääseb, nad rändavad siis ühele teisele planeedile, kus on siis sivilisatsioon niisuguses algjärgus ja seal siis algab kõik otsast pihta. No Elon Musk ja Marsile minek vaatame. Aga lõpetuseks kolm konkreetset teadet, et teie muuseumis on väga huvitavad üritused tulemas. Juba homme on etendus sensitiividest, kohe näeme sellest katket. Siis laupäeval on teil oluline üritus seoses selle 310. aastapäevaga. Just, et me kutsume üles siis vaatama meie kodulehte ja tulema siis laupäeval üritusele. Meil on siis teema 310 aastat siis Tallinna siis kapituleerumisest Vene vägedele on loeng ja Harjumäel kell 3 on siis Rootsi mundris mehed, siis viimased mehed Rootsi armeest kantsidel kaitsmas siis linna. Et kolmas teade on see, et Tikendi kööke torne muuseum on avatud tallinlastele, kes me siin elame. Tulge ja vaadake ise meie linna ajalugu. Absoluutselt, see on meie rikkus, see on teie rikkus, see on teie tallinlased, teie rikkus. Et tulge ja tunnetage seda, et see on, kui rikkad me tegelikult oleme. Toomas Abiline, aitäh, aga vaatame siin kohal nüüd ära väikese katke sellest sensitiivid etendusest, mis homme toimub ja siis neljapäeviti veel ka oktoobris, novembris. Teoteatri näitlejad mängivad siis neid kuulsaid Tallinna sensitiive. Ja. Järgmine kord on 15. oktoober. Sa ei jäänud oma pereelude kauaks ajaks küsima. Sa läksid sellele rajale, mida sa hing oli valinud. Sa lahkusid Eestist, peatusid Riiast. Siin huvitas alkeemi, tõmbas okultism. Nähtamatu maailm ülelomulikud jõud neilasid su, mida sa otsid. Sa hakkasid inimestele korraldama hypnoosi seansse. Sa hakkasid inimesi oma tahtele arutama. Tõepoolest. Ma tean täpselt, kuidas sa saad mulle kasulik olla. Mida sa tuleviku kohta näed? Ma näen, et su juures hakkab palju inimesi käima. Sa korraldad inimestele hypnoosi seansse. Mina olen ka seal. Ma näen, et mina olen sinu kõrval. Ja sina ei võib mind. Jah, sul on õigus. Sina oled minu kõrval. Kuula. Ma tean täpselt, kuidas ma saan sind aidata. Sa hakkad minu juures elama ja sa hakkad minu jaoks tööle. No väga huvitav, kas kunagised kuulsad Tallinna sensitiivid oleks osanud ennustada, millal kõik see meie maailmas see praegune korona õudus läbi saab. Praegune üleüldine elu peatumine. Kikendi kökis võib Tallinna kuulsate sensitiividega ise lähemalt tutvuda. Teoteatri etendus Hingekihid on seal juba homme õhtul. Meie kohtume uuesti nädala pärast. Järgmises saates heidame pilgu Tallinna rahakotti. Et kuidas see kriisile siiski vastu peab? Ja lisaks räägime ka seksis Tallinna ajalus. Tänaseks, hea tööd!